Ngelinye ihlazo lenisetshenziswa zokuvikeleka ku-COVID-19, ikampani iZilwa Trading isolwa ngobukhohlakali. Ababofokisi abakhethekileko batshila ibandla elikhethekileko eliphenyako bona kunezongobatjho yokobana ikampani le ibhadelisa umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi imali ebuyelelwe kabili kunale bekwemhlahlandlela wemali zombuso othoma ukusebenza ngenyanga kaNtaka ngo-2020. They have instituted civil recovery proceedings with a special tribunal to recover an estimated amount of 800,000 rand that is alleged to have been overcharged by a service provider in the name of Zilwa Trading. Ikampani le iphikile izwangobatjho le, ithi bekunganamhlahlandlela lokha nabasebenzisana nomnyango lo. Wonke ama-quotation la khishwe i-client yethu after Treasury seka regulate ama-prices bewa in line nema-prices la regulatwe ngi-Treasury, kepha lawa issue before 15 April 2015, ngaleso sikhathi bekude ama-price labekiwe. Kulindeleke bona abafakazi abahlanu bethule ubufakazi ngaphambi kokuthi ijaji uLebogang Modiba ethule isiqundo sakhe ngendaba le.